Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Para pemirsa TV Roja atau Roja TV dan para pendengar di Roja yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia ini insyaallah taala <coughs> kita akan membahas surat Ali Imran ayat yang ke-72 dan 76. الله سبحانه وتعالي برثمان وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل علي الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم أرتني وقال طائفة من أهل الكتاب دامبركات سقولومان أورنغر أَهْلِ الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار برئيما له kepada yang diturunkan. Kepada orang-orang yang beriman di awal siang. <coughs> Wa kufuru akhirahu dan kufurlah di akhirnya. La yarjiun, mudah-mudahan mereka kembali. Maksudnya kembali kepada kekafiran. Wa la tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Janganlah kalian percaya kecuali kepada orang yang mengikuti agama kalian. Kul innal huda Huda Allah Katakanlah Sesungguhnya petunjuk itu Petunjuknya Allah Ayyukta ahadun mitla ma utitum Au yuhajjukum inda rabbikum Janganlah kalian percaya Bahawa ada seseorang Yang diberikan Diberi anugerah seperti Yang diberikan kepada kalian Atau Dia menyanggah kalian Di hadapan rabb kalian kelak Inna kul inna al-fadla biyadillah. Katakanlah sesungguhnya karunia itu milik Allah. Yu'tihi man yasha. Allah memberikannya kepada siapa yang Allah kehendaki. Wallahu wasi'un alim dan Allah Maha Luas serta Maha Mengetahui. Para pemirsa Roja TV dan para pendengar Radio Roja <coughs> yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua ayat yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang uh, makar atau kaid ya orang-orang ahli kitab di mana <coughs> mereka berkata sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan wa qala ta'ifatu min ahli kitab dan berkatalah segolongan orang dari ahli kitab aminu billazi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nahar Berimanlah kepada apa yang diturunkan kepada orang-orang yang beriman. Di awal siang, wakfur wa akhirahu dan kufurlah di akhir siang. La yarji'un. Mudah-mudahan kalian, eh mudah-mudahan mereka kembali. Syekh <coughs> Muhammad bin Sulaiman rahimahullahu taala berkata di sini, ya lantahum yarjun mudah-mudahan mereka kembali ya ini yang diinginkan oleh ahli kitab mereka pura-pura masuk ke dalam Islam ya mereka pura-pura menjadi orang-orang yang beriman di awal siang kemudian mereka kufur atau mengingkari di akhir siang untuk apa tujuannya agar orang-orang muslim kembali kepada kekafiran Syekh Muhammad bin Sulaiman Rahimullah berkata Aru'aitum kaifal makar Tidakkah kalian perhatikan bagaimana makarnya mereka ini <tidakkah> Mereka berkata Udkhulu ma'ahum fi awal nahar Wasallu kama yusallun Masuklah bersama mereka Masuk Islam Ya berimanlah bersama mereka Di awal siang solat seperti mereka solat wahduru majalis dzikri wa in wajadu bukaan wa in wajida bukaan fabkau <coughs> solatlah seperti mereka solat Hadirilah majlis-majlis dzikir -majlis dan kalau ada tangisan maka ikutlah menangis jadi pura-pura pura-pura menangis kunu ma'ahum tamaman jadilah seperti mereka 100% fa iza kana fi akhir an-nahari ukfuru kalau sudah sore kalian kafirlah ya kufur kembali qulu kafarna bihadzal din katakanlah kami kafir kami mengingkari agama ini ya karena nassa iza fa'altum hakaza qalu law la anna hadzal din batilun ma kafaru biha ula ba'da imanih karena nanti manusia akan berkata ya kalau seandainya agama ini tidak atau bukan agama yang batil, jadi tidak ada yang kafir setelah keimanan mereka. Ya. Karena insan jika aman bi dinin wa kana din haqqan thabata alaihi wa lam yarji. Karena seseorang itu kalau beriman terhadap sesuatu agama dan agama itu merupakan agama yang benar, dia tidak akan keluar dari agama tersebut. Ya. Dalilnya adalah bahwasanya Heracle Ya, Heraklius ketika bertanya kepada Abu Sufyan ketika bertemu di Syam, bertanya kepada uh, para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, eh bertanya tentang bukan kepada para sahabat tapi bertanya tentang uh, sahabat, yakni Rasul sallallahu alaihi wasallam, hal jarjiu ahadan minhum an dinihi ba'da an yadkhula fihi. Apakah ada salah satu di antara mereka yang keluar dari Islam setelah mereka masuk Islam? Dijawab tidak ada. Ya. Kemudian Heraclius berkata wa kadzalikal iman idza khalata bashasat alqulub. Ya, begitulah iman apabila sudah masuk ke hati. Ya, artinya kuat ya. orang tidak akan keluar dari apa? Dari Islam. Nah, Alkitab membuat makar ya, Membuat makar Mereka menipu Manusia agar manusia tidak beriman kepada Islam, dengan cara apa? Pura-pura masuk Islam, pura-pura beriman, di awal siang, kemudian mereka bersama kaum muslimin, sholat bersama kaum muslimin, sholatnya seperti kaum muslimin, bahkan kalau men boleh menangis, mereka menangis. Ya, kemudian di akhir siang, mereka kufur kembali. Ya, supaya manusia melihat, oh ini berarti agamanya agama yang batil, bukan agama yang hak. Ini yang mereka inginkan. Ya. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Janganlah kalian beriman. Janganlah kalian percaya kecuali kepada yang mengikuti agama kalian. Ya. Ini juga makarnya ahlul kitab. Ya, berkata kepada mereka, jangan kalian itu beriman kecuali kepada yang mengikuti agama kalian. Kemudian Allah berfirman kepada Nabi Muhammad kul innal huda hudallah katakanlah sesungguhnya petunjuk itu petunjuknya Allah kemudian di antara makar ahlul kitab juga ya atau perkataan mereka mereka berkata sebagaimana yang di firmankan oleh Allah an yu'ta ahadu mithla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum jangan percaya ya kalau ada orang yang mengaku ada seseorang yang diberikan anugerah seperti anugerah yang Allah berikan kepada kalian. Atau juga jangan percaya kalau ada orang yang nanti mendebat kalian, menyanggah kalian di hadapan Rabb kalian. Kemudian Allah berfirman, "Qul katakan wahai Muhammad, innal fadla bi yadillah yu'tihi man yasha." Sesungguhnya al-fadl, kemuliaan, karunia itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala, di tangan Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan kemuliaan kepada siapa yang Allah kehendaki. Wallahu wasi'un alim dan Allah maha luas dan maha mengetahui. Jadi, <coughs> maksud kul innal fadla biyadillahi yu'tihi may yasha wallahu wasi'un alim. Ya. Ketika mereka berkata, janganlah beriman kepada siapapun yang mengatakan bahawa ada seseorang yang diberi anugerah seperti Allah memberikan anugerah kepada kalian, Allah memerintahkan Nabi Muhammad SAW untuk mengatakan innal fadla biyadillah. Sesungguhnya karunia itu di tangan Allah. Kemuliaan itu di tangan Allah. Maksudnya hatta law hawaltum an tukhfu ma Allah bihi min al-fadail ala hadhihi al-ummah. Fa inna dhalika lam yamna' al-amr al-waqi'. Walaupun kalian berusaha untuk menyembunyikan anugerah yang Allah berikan, Allah, Allah berikan anugerah berupa keutamaan-keutamaan, kemuliaan-kemuliaan kepada umat ini. Ya. Walaupun kalian berusaha untuk menyembunyikannya, hal itu tidak bisa menghalanginya ya, dari perkara yang nyata. Lianna al-fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Karena karunia itu berada di tangan Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan memberikan karunia kemuliaan kepada siapa yang Allah kehendaki. Wa qad atallahu hadhihi al-ummata wa lillahi hamd Dan Allah Subhanahu wa taala memberikannya kepada umat ini. Ma yarbu bi kathirin al-fadha'il allati utiha banu Israil. Kemudian ayat ini ditutup dengan firman-Nya wallahu wasi'un 'alim. Allah Maha Luas dan Allah Maha Mengetahui. Wasi' fi kulli sifatih. Allah Maha Luas dalam sifat-sifatnya. Luas ilmunya, luas rahmatnya, luas hikmahnya, luas kudrahnya. Fi kulli sifat, dalam semua sifat. Alim, maksud alim itu adalah Biman yastahikul fadl subhanahu wa ta'ala Allah mengetahui siapa yang berhak mendapatkan kemuliaan فهو يؤتي فضله من يشاء من علم وحكمه dia Allah Subhanahu wa taala kemuliaan keutamaan kepada siapa yang Allah kehendaki di atas ilmu dan hikmah <coughs> para pemirsa dan para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara pelajaran yang bisa kita ambil dari ayat-ayat yang -ayat ini atau dua ayat ini adalah yang pertama bayan kaidil kafir lil muslimin وذلك بسلوك طرق الحيل المتنوعة. Ayat yang mulia ini menjelaskan tentang makarnya orang-orang kafir terhadap kaum muslimin. Mereka menggunakan cara-cara yang bermacam-macam. Di antaranya begini. Di antaranya pura-pura masuk Islam, pura-pura beriman, kemudian keluar lagi. Ya. Nah, ini juga digunakan oleh ahlul bid'ah. Ya, pura-pura ya bermanhat dengan manhat salaf kemudian dia keluar lagi ya maksud dia keluar lagi itu dia pura-pura ya saya pernah belajar sama orang-orang yang mengajarkan sunnah dakwah salaf ternyata dakwahnya jelek dan seterusnya saya tobat dari itu ini cara-cara yang digunakan oleh ahlul batil ya untuk menghalangi manusia dari jalan Allah Subhanahu wa taala itu cara-cara kampungan cara-cara lalu ya kemudian yang kedua anna ahlul kitab qad yakunu munafiqun bahwa, bahwa, ahlul kitab ya eh, terkadang ada di antara mereka orang-orang munafik jadi ada di antara mereka orang-orang munafik orang munafik itu yang sok pura-pura ya jadi eh, di sini Allah menghabarkan <coughs> ahlul kitab berkata aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wa kfur akhirahu masuklah ya atau berimanlah dengan apa yang diturunkan kepada orang-orang yang beriman di awal siang kemudian sorenya atau di akhirnya kalian kufur lagi kalian mengingkarinya ya jadi ini kan munafik pura-pura gitu ya beda dengan orang yang beriman orang yang beriman yang hak itu iman betul-betul ada di hatinya dan dia tidak akan kufur dan kembali kepada kekafiran. Faedah yang ketiga, annal mu'min qad yakhda' bi mithli hadhihi khadiah Terkadang orang yang beriman bisa tertipu dengan penipuan ini. Ya, bisa tertipu dengan penipuan ini. Fa tawaharu aduhu bi annahu muwafiq lahu thumma yatabara minhu fi nihaya. Jadi, kadang musuhnya ya pura-pura menampakkan sama dengan orang yang beriman, kemudian berlepas diri di akhirnya. Hmm. Ini orang-orang munafik. Ya. Jadi uh, mereka ingin agar orang-orang Islam itu kufur kembali, agar keluar dari Islam. Ya, agar keluar dari Islam. Kemudian berikutnya, faedah berikutnya, ta'asubu ahli kitab di dinihim ala dolalihim. Ahli kitab ini ta'asub. Ya, fanatik kepada kesesatan mereka, Ya. Jadi mereka berkata wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Janganlah kalian percaya kecuali kepada orang yang mengikuti agama kalian. Lihat fanatiknya mereka, ta'asubnya mereka kepada agama mereka yang berada di atas kesesatan itu. Kemudian di antara faedahnya yang bisa kita ambil dari ayat yang mulia ini adalah annal muslima yaruddu kaidah haula bi'lan analahu da hudallah. Orang muslim membantah atau menolak uh, tipu daya mereka, makar mereka dengan cara mengiklankan, ya, mengumandangkan, mengumumkan, menjelaskan bahawa petunjuk itu petunjuk, petunjuknya Allah. Kul innal huda huda Allah. Wa annahum mahma hawalu an yasudduna an dinina wa qad aradan aradallahu hidayatana. Ya, biarpun mereka berusaha untuk menghalangi kita dari agama dari agama Allah yang hak, agama kita eh, Allah telah menginginkan hidayah agar kita mendapatkan hidayah fa inna dzalika la yudurruna hal tersebut tidak memudaratkan kita ya <tuh> kemudian dari sini kata Syekh Muhammad bin Sulaiman Thaimin wa yatafarra'u ala hadhihi alfa'idati annahu yanbaghi lil 'abdi an ya'tamida ala rabbih fi huda ya jadi cabang faedah ini faedah yang kelima tadi hendaknya seorang hamba menyandarkan dirinya kepada Rabbnya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam meminta hidayah meminta petunjuk wa alla ya'tamida ala nafsihi tidak boleh menyandarkan diri pada dirinya sendiri. Diannahu iza i'tamada ala nafsihi khuzila mahma kana min az-zakai wal hila. Karena kalau bersandar pada diri sendiri, dia akan terhinakan. Pasti akan terhinakan. Walaupun dia memiliki kecerdasan yang luar biasa atau memiliki hila yang luar biasa. <tuh> Berikutnya Ya faedah berikutnya, faedah yang ke-6 anna haula alladzina sanau hadhil khadi'a bayanu wa azharu anna alladzi hamalahum ala dzalika huwa alhasad. Jadi mereka itu yang melakukan tipuan ini, mereka menjelaskan bahawa yang mendorong mereka untuk melakukan tipuan tersebut adalah apa? Hasad. Ya. Orang tidak mau orang lain itu diberikan karunia, ya karena hasad orang-orang Yahudi itu hasad kepada kaum muslimin Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang sifat mereka wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum ya kul innal huda hudallah kemudian mereka bilang sebagaimana yang Allah habarkan ayu ta'hadu mithla ma utitum atau yuhajukum inda rabbikum jadi jangan percaya kalau ada orang yang mengaku ya diberikan karunia seperti Allah memberikannya kepada kalian. Ini kan hasad. Hasadnya orang-orang ya, Yahudi. Allah habarkan di surat An-Nisa 54 am nasa 'ala ma atahumullahu min fadlih. Ya mereka itu hasad kepada manusia karena Allah memberikan apa? Memberikan karunia-Nya. Nah. Faedah berikutnya, anna ahlul kitab yu'minuna bil ba'ts wal hisab. Bahwa ahlul kitab mereka itu beriman adanya hari kebangkitan dan hisab ya yeah? jadi mereka kan bilang sebagaimana Allah habarkan tentang perkataan mereka au inda rabbikum jadi jangan percaya kalau ada orang yang menyanggah kalian di depan rob <tuk> kalian kelak yeah? <tuk> ya walizalika ittfaqatil yahudiyyah wa nasraniyyah wa dinul al islami ala al bil ba'ats jadi sepakat agama Yahudi, Nasrani dan agama Islam adanya kebangkitan beriman dengan kebangkitan tetapi yang perlu diketahui lakin laysa kullu man amana bil ba'ts ya'malu lahu tetapi tidak semua orang yang beriman adanya hari kebangkitan itu dia melakukan amalan untuk mempersiapkan berjumpa dengan hari kebangkitan Fal yahudi dan nasara madamu ala kufrihim bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa innahum lam lam ya'malu li orang-orang yahudi dan nasrani ya mereka masih berada dalam kekafiran mereka kufur terhadap nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka mereka tidak beramal tidak mempersiapkan diri untuk berjumpa dengan hari kebangkitan itu ya eh walaupun mereka beriman kepada adanya hari kebangkitan. Id amilu lahu la amanu bi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ke-8 isbatu anna al-ata' ata'u wa anna Allah idza manna 'ala ahad bi fadlin falan yastati' ahadun man'ahu. Ayat yang mulia ini menetapkan bahwa pemberian itu pemberiannya Allah. Karunia itu karunia Allah. Anugerah itu anugerahnya Allah. Dan Allah apabila memberikan anugerah kepada seseorang ya, dengan karunia-Nya, tidak ada satu pun, ya, tidak ada seorang pun yang bisa menghalanginya. Ya Allah berfirman, "Kul Inna al-Fadla biyadillahi yutihi mayyasha." Katakanlah, ya sesungguhnya karunia itu milik eh, di, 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 tangan Allah dan Allah memberikan eh, kepada siapa yang Allah kehendaki juga ayat yang mulia ini ya uh, menjelaskan kepada kita tentang uh, uh, isbat aliyat lillah penetapan tangan sifat tangan bagi Allah Subhanahu wa taala biyadillah ya wa hadhihi alyad haqiqatun jadi tangan ini hakiko ya hakiko, tidak ditakwilkan dengan kekuasaan dan seterusnya <tuh> nah dan Allah Subhanahu wa taala menutup ayat yang mulia ini dengan Allah wasiun alim menetapkan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala itu memiliki dua nama yang wasi yang luas dan alim yang uh, maha mengetahui jadi luasnya luasnya Allah itu uh, luas di kuli makna ya? Yeah? jadi uh, sifat wasi'nya Allah wasi' fi kulli sifatihi luas dalam setiap sifatnya. Rahmatnya, wasiat kulli syai, ilmunya Allah, ya, luas mencakup segala sesuatu, kerajaannya, kudrahnya, ya, dan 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 di uh, kulli makna, ya. Jadi Allah luas, ya. Kemudian juga menetapkan bahawa Allah, Allah memiliki sifat uh, memiliki nama namanya Alim, ya. Allah mengetahui mengetahui segala sesuatu. Ya, tapi ini saja barangkali yang bisa <tuh> kita bahas. Mudah-mudahan bermanfaat. Ya, saya kembalikan lagi kepada Akhuna Al Fadil. Nah. Terima kasih kepada Ustadz yang telah menyampaikan bimbingan serta pelajaran yang bermanfaat dari surat Ali Imran ayat ke-72 hingga 73 semoga bermanfaat untuk kita semuanya selanjutnya kami berikan kesempatan untuk Anda yang ingin memperdalam seputar pembahasan ini dengan bertanya langsung kepada Ustadz. Kami tunggu di layanan telepon. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa Bapak di mana? Erwin di Padang Timpuan. Silahkan, Saudara Erwin. Uh, saya mau menanyakan Pada masa saat ini dan zaman ini yang terjadi di Indonesia ada orang dia dia adalah misalnya ahlu kitab dan nasrani nikah dengan orang wanita Muslim masuk Islam dan pada saat akad nah, setelah berapa waktu entah berapa lama lelaki itu mutah dia keluar, kan nah, mau tak mau wanita Muslim yang kurang ilmu tersebut pun ikut keluar. Nah, ketika ditanya pada wanita muslim itu kenapa kamu ikuti mutatnya suamimu itu kan yang meralakan saya kan tidak makan babi jadi saya rasa itu tidak apa-apa katanya begitu lah kan itu yang terjadi masyarakat yang kami saksikan saat ini bagaimana Pak Ustaz kita menyikapi dan memberikan nasihat pada orang-orang tersebut mohon arahannya. Iya. Yeah. Baik. <tuh> nah. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa amna Allah ba'd Nah, tadi yang disampaikan dari Al-Akh, siapa namanya tadi? Saya enggak dengar Erwin Ah, Herwin, Herwin, ya Padang Sinempuan, ya yeah. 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 Fik Atas uh, pertanyaan dan masukannya Jadi, itu sebuah fenomena memang Fenomena yang uh, menyedihkan dan sangat disayangkan kaum kita mudah percaya betul dengan sebagian orang ya, yang pura-pura masuk Islam ya yang pura-pura masuk Islam ya padahal ingin membuat orang Islam keluar dari Islam dengan diiming-imingi berbagai macam cara dari yang termurah seperti Indomie kemudian ada sepeda, ada motor, dan seterusnya, kemudian dipacari istilah sekarang, ya, kemudian e, dinikahi, kemudian setelah dinikahi keluar dari Islam, ya, memang mereka punya program seperti itu dan ada, dan ini seperti yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala beriman di paginya, kemudian kufur di e, sorenya, ya, oleh karena itu maka untuk kita, sikap kita kaum muslimin ya. Perhatikan untuk orang tua, Allah berfirman ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari neraka. Orang tua kalau punya anak ajarkan ilmu agama yang benar, ajarkan akidah yang benar dan pegang akidah Islam jangan sampai mati kecuali dalam keadaan Islam. Ya. Kemudian juga ajarkan bahwa inna dina adalah Islam, ya. Ajarkan rukun iman, rukun Islam, eh, rukun Islam, rukun iman, ya. Dan eh, ajarkan tentang tauhid, ya. Insyaallah dengan itu kita membentengi keluar kita dari apa? Dari subhat-subhat, ya. Dari orang-orang yang mengajak eh, keluarga kita, atau kaum muslimin untuk mengikuti agama mereka ya nah kemudian juga jangan gampang-gampang percaya sama orang yang eh, sudah banyak kejadian kan bukan berarti kita tidak percaya sama orang yang masuk Islam tidak ya, tapi dilihat dulu gitu kan karena banyak kejadian seperti ini orang pura-pura eh, eh, masuk Islam hanya untuk menikah kemudian keluar lagi ya nah, ini jadi eh, kehati-hatian lebih baik dan apa yang disampaikan oleh panahnya Erwin ah itu bukan hanya di eh, daerah Erwin ah saja atau eh, di daerah tertentu saja ini sudah banyak kejadiannya ya Oleh karena itu kita yang punya putri ya hmm. yang punya anak wanita untuk berhati-hati lihat pergaulannya ya lihat Uh, hubungannya, dia belajarnya dan seterusnya. Ya Allah Latina, menunggu wa ahlikum naro. Nah, terima kasih atas jawaban dan nasihat yang bermanfaat yang telah disampaikan. Semoga menjadi tambahan ilmu untuk kita semuanya. Selanjutnya masih kami berikan kesempatan, silakan. Halo. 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 Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, warahmatullah warahmatullahi wabarakatuh. Dengan Bapak siapa di mana ini? Di Maya ya, Ustaz. Ya. Dari? Dari Maya ya, Bapak ya, Kasan Oh ya, silakan. Iya. Pak Yaya. Ya. Bagaimana hukumnya ya? Orang Islam berpidato berkhutbah di tempat ibadahnya orang lain gitu. Iya, baik. Nah ya itu Ustaz ya bagaimana hukumnya apa boleh apa tidak gitu Ustaz ya. Yeah. Terima kasih Ustaz, Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh hmm. Nah dakwah eh, Singkat saja jawabannya pak Kalau kita mendakwahi mereka Kalau mereka Ya Masuk Islam Itu nggak apa-apa Tapi kalau misalkan kita Uh, eh, sekedar toleransi, ya. kemudian apa namanya Uh, seakan-akan mereka adalah berada di atas kebenaran ya ini tidak benar ya yang kurang kerja ya wallahu alam. baik terima kasih Terus jawabannya selanjutnya kami berikan kesempatan kembali silakan untuk terakhir telepon terakhir di kesempatan pagi hari ini halo silakan belum tersambung kami bacakan dari pesan singkat dari hamba Allah yang bertanya Ustaz di sih Ustaz beberapa kali kami menemui orang-orang Nasoro yang dia menyatakan Islam di sini kemudian dia Islam di sini dan mendapatkan berbagai macam uh, hadiah dari kita uh, tersebut ternyata orang tersebut di tempat lain seperti itu Ustaz Gimana? guna untuk mendapatkan hadiah saja kadang kemari sini mengajak mantan istrinya untuk berislam dan sebagainya. Nanti kita beri lagi uang dan lain sebagainya. Hmm. Ternyata dia di tempat lain juga seperti itu. Hmm. Jadi seperti modus dia masuk Islam supaya bisa menghidupi dirinya dan keluarganya. Iya, baik barakallahu <tuh> <tuh> memang ada modus seperti ini ya. <tuh> Tapi antum harus lihat apakah harus pastikan apakah dia betul-betul masuk Islam atau hanya pura-pura saja. Eh, kalau dia betul-betul masuk Islam dan dia memang kekurangan maka bantu. Hmm. Tapi kalau hanya modus, pura-pura masuk Islam, kemudian ke sana kemari minta hmm. ya, yeah, maka itu tidak boleh dikasih. Ya. Yes, yeah. Tidak boleh diberi. Ya. Yeah. Jadi eh, kalau memang betul itu modus dan yakin itu modus ya kita semua tahu semua ya jangan sampai kita membuka jalan bagi orang untuk mengambil harta orang tanpa hak apalagi hanya sekedar modus dan apalagi pura-pura masuk Islam misalkan tapi kalau misalkan betul-betul membutuhkan sudah dicek benar ya yang membutuhkan maka dibantu kasihan ya wallahu alam ya Ini saja barangkali yang bisa kita bahas mudah-mudahan bermanfaat. Saya akhiri wa ala wa ala alihi wa wa barak wassalam. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.